Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang kami hormati kepala sekolah SMA Negeri 2 Malang yang kami mewakili, para yang kami hormati dan kami cintai para pimpinan dan para guru SMA 2 yang saya cintai, teman-teman alumni, dan tentu saja yang membuat saya jauh-jauh dari Jakarta datang kemari adalah adik-adik semua yang saya cintai. Saya akan menyampaikan apa kabar adik-adik sambut luar biasa. Ya. Karena aku bilang SMA 2 Malang sukses top. Bisa? Ayo latihan dulu. Apa kabar? SMA 2 kurang paham. Ini loh, apa kabar? Sukses luar biasa. Ya, saya berdiri aja ya. Kalau kemudian saya tanya SMA 2 sukses dan memang top. Topnya mantap, top. Ya, ayo latihan dulu. Apa kabar? SMA 2 Malang? Ayo, tapi sukses luar biasa. Apa kabar? SMA 2 Malang? Terima kasih, bagus sekali. Terima kasih. Dari para guru yang dihormati, teman-teman alumni, pertama-tama tentunya marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa berkumpul di tempat yang indah ini di SMA 2 yang sekarang jauh lebih indah daripada waktu Mas Bambang sekolah di sini. Ini saya Mas Bambang, ini alumni belum dikenalkan tadi, ada Mbak Eni, ini Mbak Eri ini dulu prima donanya SMA 2 tahun 74 sampai 72. Yang paling cantik, paling bisa main basket, dan bapaknya naksir. Masih bapaknya naksir sebelahnya, Pak Pujo. Pak Pujo ini manajer Bagdatin. Dan kemudian Pak Yusuf Nahuda. Tapi beliau tak naksir Pak ini. Beliau dosen luar Universitas Dekan STM Malang, STN. Oh sorry, TN Malang. Kemudian yang satu saya nggak belum ketemu. Sriwijayati atau biasa disebut Wiwit ya, alumni 1979. Ya Pak Heru itu pun alumni SMA 2 ya. Baik, sampai ibunya aja kawal Pak Heru karena saking cintanya pada adik sekali. Ya, saya nggak ada penyebabnya karena waktu 15 menit nanti cerita riwayat hidup saya bukan untuk pamer sekali lagi, tapi motivasi adik-adik bahwa orang yang tahu sudah seperti itu akhirnya alhamdulillah ya bisa mencapai suatu hasil yang ada di doa Allah bisa dibanggakan, dan adik-adik harus lebih baik dari itu. Yang kedua, orang Mas Mongko, sorry Mas Mongko, Pak Mongko, ini pimpinannya pabrik susu Nestle. Jadi kalau ingat susu, ingat Mas Mongko. Ayo buktiin. Ingat susu, ingat Mas Mongko. Nah, bagian kedua, saya buat jangan, saya nggak buat saya tugas ya. Mas Bambang akan cerita mengenai visi Indonesia 2030. Supaya adik-adik tahu Indonesia itu kira-kira 17 tahun dari sekarang seperti apa.
pada Mas Bambang sekolah dulu kelas 2 KDS 276 nobani teori, gak ada seorang pun yang menceritakan seperti itu. Tapi hari ini Mas Bambang kan kita kepada semua yang mencintai ini. Nah yang ketiga, Mas Bambang cerita mengenai teknik. Teknik kita gimana kita berpikir besar supaya mencapai hasil-hasil yang besar. Yang kita pertama mulai yang ini ya. Saya dilahirkan di Semarang 2008, berarti sekarang usianya udah 56. Terus udah berikut ya. Ya ini sekolah SD SMP di Semarang. Dari Semarang pindah ke SMA 2 itu tahun 74. Ya tahun 74. Orang siswa dari Semarang yang nggak ngerti bahasa kalam harus beradaptasi masuk SMA 2. Lulus tahun 76, kemudian ke UNER, Fakultas Ekonomi, mendapatkan gelar doktor akuntan dan kemudian sekolah di Amerika, di Philadelphia di DePaul University. Di bawah MBA, kemudian setelah sekolah, setelah bekerja di tahun 2000-an ke atas, saya dapat kesempatan belajar lagi eksekutif di 3 sekolah paling top di dunia. Pertama di Wharton, di University of Pennsylvania, kemudian di Harvard Business School, kemudian di Business School, kemudian training dan sebagainya banyak sekali. Kalau saya ceritakan yang bisa 2 jam dan selesai, termasuk menjadi pembicara di internasional maupun internasional, antara lain di Meksiko, di Paris. Nah, karir saya pernah jadi guru SMA, jadi tahu persis sebelum anak-anak SMA ya. Saya pernah menjadi guru SMA sambil kuliah karena nyari penghasilan tambahan. Jadi guru SMA, dan pernah kemudian jadi dosen di Strategi Guru Waktu di Surabaya. Kemudian tahun 84 masuk Bank Budaya. Pokoknya sekarang sudah tutup. Yang masih tutup ya, mulai karir sebagai jabatan kepala udah kita tahu usaha. Sampai akhirnya tahun 99 merger Bank Mandiri Budaya ditutup, gabung. Kemudian tahun 2009 sampai 2003 saya di Bank Mandiri sampai mencapai jabatan tertinggi sebagai senior vice president. Tahun 2003 hingga 2004 saya ditugaskan oleh presiden menjadi wakil kepala PPATK. Ini kalau ada yang sekarang baca koran, baca TV, sering lihat TV, sering ada PPATK itu saya dulu sana, salah satu pendirinya sama Pak Yunus Hussein. Ya. Jadi itu bentuk tugas dari presiden. Langsung loncat ke eselon 1. 2005 Mas Bambang kembali ke Bank Mandiri. Saya kembali ke Mandiri menjadi eksekutif wakil presiden dan kemudian 2 bulan kemudian menjadi direktur Bank Mandiri sampai tahun 2010. Kemudian 2011 sampai sekarang di Bank Bumi Putra. Kemudian juga masih menjabat sebagai dosen Fakultas Ekonomi Universitas Erlangga Program Pasar Sarjana. Itulah saya. Nah sekarang untuk lebih menjelaskan ataupun menarik, ini saya jadi tanya anak saya. Anak saya juga ada yang masih SMA. Ada saya anaknya dapatnya agak terlambat, jadi pas waktu SMA dan dia cerita, Pak kalau mau SMA pakai gambar aja. Nah ini dari gambar nih. Yang paling kiri itu waktu saya SMA 2 Malang. Masih langsing ya, masih six pack. Nah ini seperti ini lihat itu salah satunya dikasih nama yang Mbak Eni. Kemudian itu setelah lulus ya, sama ibu saya tahun 84 dari Universitas Erlangga. Kemudian dibawa itu ke guru dari Temple, dari Wharton, Harvard dan London Business School tempat-tempat di mana saya pernah mengenyam pendidikan. Nah, di sana ada kata-kata
kamu mesti dapat manfaat nih. Kita jauh-jauh dulu. Ya, ayo lihat. Paling kanan itu. Coba aja. Salah satu yang paling cantik mana ya? Nah, ayo. Bagus, Perempuan batu, perempuan bagus untuk berkarbonasi. Bagus. From kota Apple Batu to Big Apple USA. Ada yang tahu maknanya? Coba salah satu. Sekarang coba, mana coba? Ayo, ada yang tahu kira-kira apa? Ayo, volunteer sana. Nanti dapat hadiah. Ya. From kota Batu untuk diangkat artinya dari kota Batu ke kota besar. United Amerika. Jadi maksudnya dari kota Apple ke Big Apple, dari Batu akhirnya bisa melalang dia sampai ke Amerika dan lulus dari sana. Dan kamu mesti contoh, tidak spesial pun orang tua saya membiayai saya. Orang tua saya hanya membiayai sampai saya lulus SMA 2 Malang dan semester pertama di UNER. Setelah itu di UNER saya dapat beasiswa. Beasiswa sampai lulus. Setelah lulus langsung bekerja di Bank Budidaya. Setelah itu saya masuk kerja sebagai dosen sebentar, terus di Bank Budidaya. Di Bank Budidaya dapat beasiswa sekolah di Amerika. Sampai lulus biayai sekolahnya, dikasih biaya hidup. Di anak saya lahir di sana diongkosi, ya. Mungkin juga uang semuanya, termasuk tentunya biaya pendidikannya. Kemudian yang di bawah hotel Harvard yang lagi bisnis itu sama, spesial pun saya nggak bayar, malah saya dibayar, dibiayai tempat tinggalnya, makannya, transportasinya, kelas eksekutif, first class, flight, sampai selesai. Jadi itu semua orang tua saya yang cukup sampai di semester pertama UNER. Setelah itu saya dibiayai oleh siapa? Oleh negara melalui Bank Budidaya dan Bank Mandiri serta dinas pendidikan tentunya, ya karena beasiswa itu. Kemudian, nah ini beberapa snapshot waktu di Istana Negara jadi wakil kepala PPK, kemudian menjadi delegasi Indonesia di Konferensi Interpol Meksiko 2005, waktu sekolah di Harvard atau di Business School. Ini oleh saya dikasih penghargaan sebagai alumni teladan, alumni berprestasi tahun 2009. Kemudian menjadi pembicara di Paris bertemu dengan jaksa agung Swiss yang membicarakan suatu masalah kenegaraan. Ini kenang-kenangan bersama pimpinan negara kita, presiden, wakil presiden, bernyanyi bersama Pak SBY dan sebagainya. Ini bersama Pak Agus di Mandiri. Pak Agus sekarang sudah Menteri Keuangan dan Gubernur BI. Saya bersama beliau sekitar 7 tahun kerja bersama. Dan ini keluarga. Kalau yang masih single, saya masih punya ucapan juga. Ini waktu main sendiri. Baik. Sekarang sampai di sini ada komentar. Nanti digabung aja ya. Nah, baik. Sekarang saya akan sampaikan mengenai visi Indonesia 2030. Ayo tenang, ayo. Ayo ada tenang. Kalau ada yang tak jelas langsung tanya ke Mas Bambang, ya. Visi Indonesia 2030. Kenapa ini saya pilih untuk memberikan motivasi kepada Anda semua? Dengar, ini penting sekali. Adik-adikku yang cantik, yang ganteng, yang manis, ya, dengar. Kita setiap hari, sudah dengar, ini penting, ya. Kamu tiap hari berjalin di televisi dengan berita-berita yang kamu
antar RT, tawuran antar RW, tawuran pelajar, ya, kerusuhan, ada penggusuran, ada demo tiap hari, ada apa itu namanya, caci maki pada pimpinan negara, macam-macam. Kamu jangan pakai itu semua karena negara kita menganut asas demokrasi. Demokrasi memang seperti itu. Fine, nggak ada persoalan. Ya, kamu harus tenang. Kamu harus tindak dirimu, bina dirimu sendiri. Karena yang paling bertanggung jawab atas dirimu adalah diri kamu sendiri. Nanti di bagian ketiga, Mas Bambang akan cerita mengenai think big. Ya, jangan. Kalau itu bagus gini ya, tapi jangan sampai mengalami mindset kamu bahwa di tengah situasi yang seperti itu kamu bisa lebih bagus dari yang sekarang. Bahkan kamu bisa lebih bagus dari Mas Bambang, dari para alumni yang hadir sekarang. Percaya nggak itu? Percaya? Kamu bisa nggak? Bisa? Ayo, bisa? Percaya itu, dan saya punya kepercayaan itu, maka saya hadir di sini. Kalau enggak, saya lebih baik bekerja. Ya, lebih baik saya kasih kredit 1 triliun, 2 triliun dapat banyak itu. Tapi saya demi hadir di sini supaya adik-adikku sekalian ini tahu bahwa Indonesia akan menjadi sesuatu kekuatan ekonomi yang besar. Apa parameternya? Ada 7 itu. Ya. Yang pertama, bahwa kalau kita melihat pertumbuhan Indonesia 10 tahun ke belakang, pertumbuhan Indonesia itu sangat luar biasa. Ya, secara angka ini mungkin agak teoritis, kita 6,5%. Cina yang luar biasa besarnya itu 7,3%. Memang kita masih kalah dengan Cina, tapi bukan jauh. Kita masih tumbuh dengan besar. Perekonomian kita stabil. Kamu lihat Mesir misalnya, itu apa dagang baruan. Kita itu ya dengan situasi yang seperti saya sampaikan tadi, kita masih bagus. Utang pemerintah turun. Saya tahun 2045 Indonesia akan menjadi salah satu 5 ekonomi yang terbesar di negara di dunia ini. Ya. Kemudian saat ini sudah melihat bahwa Indonesia masih G20, 20 negara yang terbesar. Ini semua apa maknanya? Bahwa negara kita berkembang, bahwa kesempatan yang diberikan oleh negara ini kepada kita semua sangat besar. Ya, bahkan World Economic Forum menempatkan Indonesia sebagai negara dengan yang paling stabil di dunia pada saat ini. Ya, kemudian kalau kita lihat apa makna, apa contohnya, sehari-hari kita lihat saja Malang, ya. Malang dulu waktu saya dan teman-teman saya kuliah sekolah di sini sangat kecil, jalan kaki aja cukup. Ya, malah gampang karena nggak rapi. Sekarang macetnya luar biasa. Di satu sisi memang terjadi suatu keadaan yang tidak menyenangkan karena kota tidak bisa mengimbang keduanya, sehingga terjadi kemacetan. Tapi itu juga makna bahwa kota kita ini tumbuh sekali. Dan bukan hanya Malang, Bekasi, di Surabaya, Bogor, dan sebagainya. Luar biasa keduanya. Ya, bangunan-bangunan baru banyak, pabrik-pabrik baru dibangun, ya, ekspor kita meningkat. Itu semua menunjukkan bahwa Indonesia terus maju berkembang. Ya, bahkan sekarang ekonominya tidak hanya terpusat di Jakarta, tetapi sudah di seluruh kota-kota yang lain. Nah, kalau kita lihat di sini, maka di urutan budak bumi itu Indonesia menempati posisi yang masih ke-10. Tapi ini nanti di tahun 2030 akan menjadi 5 kekuatan ekonomi terbesar. Nah, dengan pertumbuhan yang sangat besar itu, bagaimana Indonesia membutuhkan ada semua dari sumber daya manusia Indonesia. Kita butuh 43 juta angkatan tenaga kerja baru untuk menyongsong atau untuk menunjangkan pertumbuhan ekonomi yang begitu besar. Ya, dan apakah sektor-sektor yang akan berkembang? Kita lihat di sini. Ya, ada jasa konsumen, ada pertanian, sumber daya alam, dan pendidikan. Jadi apapun cita-cita kamu nanti, kamu akan terserah. Kalau kamu punya potensi, punya kemampuan, kamu senang bisnis retail, dagang, kamu senang usaha, insya Allah kamu bisa jadi usaha besar.
kamu senang di pertanian atau di perikanan, Indonesia itu akan tumbuh. Sumber daya alam kita luar biasa besar. Kamu sedang menjadi guru misalkan, pengen jadi guru akan sangat diperlukan karena pendidikan itu akan sangat berkembang di tahun itu. Nah, pertumbuhan ini semua membutuhkan sumber daya manusia yang sangat besar. Dan siapa yang bisa menjawab ini? Siapa yang bisa menangani semua ini adalah Anda semua, adik-adik semua, kamu semua. Pada saat itu 2030 Kak Jepang, Mas Bambang ini mungkin sudah umur berapa? 56 tambah 17. Sudah 70, insya Allah masih diparingi hidup 73. Ini sudah sangat sepuh. Tapi kamu semua adalah waktu-waktu yang sangat produktif di tahun itu. Sehingga kamulah yang akan menikmati pertumbuhan ekonomi yang besar ini. Kamulah yang akan menjadi orang-orang yang mengelola negara ini. Waktu 76, tidak satu pun yang tahu bahwa suatu saat nanti ada yang hidup di Semen Gresik, Mas Bambang Sugeng, di Geothermal, Mas Wibowo, di Mandiri saya, dan sebagainya. Tidak ada yang terlintas. Tetapi mereka semua punya mimpi untuk menjadi besar. Karena apa? Indonesia nanti akan menjadi negara yang besar, dan kamu sebagai generasi muda memerlukan apa yang saya sampaikan sebagai think apa? Berpikiran besar. Kamu tidak boleh sekarang berpikir aku orang Malang, rumahku Batu, ya, misalkan ada yang dari Batu kan? Sekarang nggak ada orang Batu sekarang di sini. Ya. Terlalu jauh. Saya dulu dari Batu, bangun pagi. Saya kalau lihat itu gerbang itu selalu teringat bagaimana saya terlambat dan tidak boleh masuk karena naik angkot, naik itu istilahnya. Kemudian nggak boleh masuk, nunggu, nanti kalau gurunya kasihan baru saya masuk. Begitu terusnya sampai saya lulus. Kamu sekarang harus berpikir besar. Entah kamu itu arek Dampit, arek Turen, arek Kepanjen, arek Projen, mana lagi, Terbosol. Kamu bisa ke Big Apple, bisa ke Amerika, kamu bisa ke Eropa, bisa ke Korea, Jepang, Cina, dan sebagainya. Bagaimana? Percaya nggak kalau bisa? Nah, kalau percaya, ayo apa syaratnya? Syaratnya kamu mesti think big. Nah, bagaimana think big itu? Mohon di depan Mas Bambang Sugeng. Tepuk tangan untuk Mas Bambang Sugeng. Ya, Mas Bambang, ini Mas Bambang Sugeng, tapi boleh saya kenalkan. Mas Bambang Sugeng sekolah di sini di tahun 76 dia juga tidak pernah berpikir menjadi direktur Semen Gresik, sekarang namanya Semen Indonesia. Apalagi saya waktu itu IPA memang, tetapi kemudian setelah lulus saya sempat nganggur dan langsung bekerja. Bekerja itu jangan dikira saya jadi langsung besar, enggak. Jadi pengangkut barang, antar barang. Kalau sekarang kamu lihat delivery itu Mas Bambang pernah jadi kayak begitu. Karena nggak diterima di ITS. Tapi saya percaya akan kebesaran Allah SWT. Saya nggak terima di ITS, nggak patah semangat. Saya kerja, jadi apa saja. Pernah melamar jadi penyanyi di Bali, ditolak karena masih terlalu kecil. Apa? Dari Bali. Terus saya pernah melamar jadi penyiar radio sempat sebentar, ganti lagi karena wilayah ganti saya ganti. Pernah menjadi penyanyi kafe sebentar, batal lagi, nggak sukses lagi. Akhirnya saya masuk Universitas Erlangga. Itu pun setelah saya ada yang memberi motivasi seperti ini. Setelah aku lulus 2 tahun yang kerja sambutan itu, termasuk jadi penyanyi kafe dan sebagainya, saya dikasih motivasi oleh saudara saya, saudara yang terlalu dekat, bahwa kamu bisa menjadi lebih besar. Percayalah, kamu masuklah fakultas ekonomi. Padahal saya kan IPA, pengennya jadi dokter, jadi insinyur gitu. Ternyata kamu harus berubah mindsetmu. Apa? Saya diajak bicara, saya sempat ngomong sama saudara saya yang sangat berjasa dalam hidup saya itu. Bukan saudara kandung ya. Saya pengen jadi wartawan. Dia, Bapak kamu itu jadi wartawan. Waktu
zaman itu gak enak uripe, doya polisi kan waktu itu masih zaman represif. Akhirnya saya disarankan masuk ekonomi dan waktu kemudian saya mendaftar, semua perguruan tinggi yang saya daftarin menerima saya, termasuk Universitas Brawijaya dan sebagainya. Saya memilih Universitas Erlangga. Jadi saat itu saya sudah think. Kapan itu saya punya pemikiran think itu? Waktu saya kerja sebagai budak itu akhirnya keren juga. Tapi namanya kakak saya sendiri, mengira kakak saya punya mobil, butuh itu mobil jelek, kemudian kita pakai untuk cari duit. Saya ngeretnya. Entah bagaimana, waktu saya ngeretnya itu, kemudian kan saya berdiri gini ya, jadi mau berjalan, saya nggak duduk gini, sambil tangannya mobil ya. Jurusan sampai malam. Gak ada yang mulai. Terus ada juga malam gitu kan, ada pelajar. Kayak ternyata saya selain ya. Karena bayarnya separuh seperti saya waktu dari Batu ke Malang pulang pergi. Kalau naik angkot itu ditolak. Kenapa? Karena waktu itu pelajar bayar separuh. Nah itu bagaimana perjuangan saya sekolah waktu itu. Ya saya masuk juga. Saat itu terbesit di pikiran saya bahwa saya mesti menjadi sesuatu yang tidak seperti sekarang ini. Saya betul punya preferensi ada minat besar sekali pada negara Amerika Serikat waktu itu, ya. Sampai sekarang pun masih menjadi negara budaya. Saya sering melihat gambar-gambarnya dan sebagainya. Saat di angkot itu ya, jadi keren itu aku mesti bisa sekolah di Amerika. Saya harus berusaha, harus berdoa keras supaya bisa Amerika. Dan alhamdulillah mungkin doa saya di angkot itu dikabulkan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya bisa lulus dari Amerika Serikat dan sekolah, bolak-balik Amerika untuk sekolah dan akhirnya bisa bekerja sampai seperti sekarang ini. Nah, apa fikih itu? Fikih ditentukan atau dikemukakan oleh Ben Carson. Ben Carson mirip dengan kehidupan saya. Dia hanya hidup dari seorang ibu yang miskin, bahkan membeli buku pun gak mampu, tapi ada yang menjadi dokter secara terkemuka paling besar di dunia. Kenapa? Ben Carson mampu memisahkan kembar siam. Yang pertama di dunia, setelah itu diadopsi di berbagai negara termasuk negara kita. Dia berpikir bahwa untuk mencapai kesuksesan kita harus lebih, ya. Saya begitu bisa dikejar THINKBIK. Itu apa T yang pertama? T yang pertama apa? Talent time. Bagaimana kita bisa mengatur bakat dan bakat? Kamu kelas 1 mungkin belum tahu bahwa kamu apa bakatmu. Jangan khawatir. Waktu mas bapak kelas 1 belum berpikir apa-apa. Cuma berpikir mau jadi yang kurek gitu ya. Ibu saya waktu itu udah sepuh, pensiunan pula, ya. Kakak saya udah pada jadi semua, tapi mereka ya tentu saja lebih fokus pada keluarganya. Saya apa bakatku? Waktu itu juga belum terpikir. Cuma saya berpikir bahwa saya mesti menjadi sesuatu. Mas bisa sih, tidak boleh seperti ini. Dan aku punya seorang ibu yang harus saya angkat derajatnya. Kemudian talent, bakat dan waktu. Waktu itu adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh kamu sia-siakan. Termasuk kamu di sini beberapa jam ini, jangan kamu sia-siakan. Kamu gunakan, kamu serap. Mana yang baik buat kamu? Belum tentu apa yang baik buat saya atau pembicara yang lain itu bisa kamu terapkan. Tapi ambil apa yang buat kamu. Ya, jadi waktu manajemen waktu. Kamu jangan cepat terlambat. Kalau janji tepatilah waktu. Mulailah dari sekarang. Karena kalau kamu mulai disiplin terhadap waktu, insya Allah itu adalah kunci sukses. Dan kamu boleh tanya sebelum berbicara. Salah satu kunci suksesnya adalah disiplin terhadap waktu. Ayo, kita dulu ya. Jangan ribut sendiri. Ayo. Kemudian hope. Hope itu apa? Bukan harap ya. Ini boleh baca caranya seperti itu. Ayo, hope itu apa mas? Mantap banget. Kamu kelihatan naik angkot ya.
harapan. Kamu tidak boleh berhenti berharap. Hanya orang-orang yang terputus dari rahmatku adalah orang-orang yang tidak punya harapan. Di dalam hadis itu juga ada seperti itu. Di dalam Al-Quran, janganlah kamu pernah terputus dari rahmatku. Artinya kita mesti punya berharap. Ya dulu, ayo, jangan putus. Ya, berharap. Punya harapan yang besar. Karena itu akan menjadi fondasi hidupku di masa yang akan datang. Hope itu di SMA 2 saya terapkan di situ. Karena saya SMP nilai saya jelek sekali, bahkan mungkin ada nilai 0 untuk menyanyi. Bayangkan nilai untuk 0 untuk menyanyi, tapi akhirnya saya yang alhamdulillah bisa nyanyi. Tapi bukan karena itu saya suksesnya, ya. Saya di SMA 2 saya berpikir, 3 tahun lagi saya mesti kuliah, mesti dapat sekolah yang bagus. Langsung berubah mindset saya bahwa aku punya harapan bisa menjadi lebih baik dari waktu saya di SMP. Dan kemudian juga Anas itu jujur, tulisannya bonus. Jadi Anas itu jujur pada diri sendiri, jujur. Dan sekarang ini kamu mesti jujur sama orang kamu, karena orang kamu itulah yang akan mendoakan kamu, yang akan didengar doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Anas, dan yang ketiga insight. Insight itu apa? Wawasan. Yang wawasan. Kamu sekarang beruntung ada internet. Dulu saya dan kakak-kakak yang lain itu nggak ada internet. Bacanya Quran itu pun mahal. Tapi semangat yang membuat kami ingin belajar dan tambah wawasan terus. Kamu sekarang semua tersedia. Internet jangan hanya dipakai main game. Cari ilmu sebanyak-banyaknya. Kalau kamu bisa cari manfaat yang positif dari internet, carilah itu. Misal kamu bisa jualan online dan sebagainya, itu betul kesan dengan nipu, ya. Buku yang bagus bacalah. Jangan baca buku yang sudah jelas-jelas akan merusak dirimu. Buku porno dan sebagainya, hindari itu. Ada yang pernah baca? Boleh baca sekali saja. Selalu untuk jangan bolak-balik. Ya, kalau kamu tidak baca sekali, kamu nanti penasaran apa sih? Itu sebagai wawasan juga. Tutup. Dan kamu istighfar, orang Islam ya, istighfar, kembali sekolah, kembali ke jalan yang benar. Ya, yang benar ini dalam keadaan seperti sekarang ini. Nah, itu akan ada dalam hidup. Yang ketiga, yang keempat, N-nya yang selanjutnya adalah nice. Nice itu apa? Baik. Maksudnya apa? Nice itu berbuat baik kepada semua apapun itu, even kepada seorang anjing pun. Kamu tidak boleh dibunuh, tidak boleh menyiksa diri. Kalau kamu perlu kasih potong roti pada saat ada dosa kucing, boleh kamu lakukan. Dan itu dicatat pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat menyertaimu itu. Ya, apalagi berbuat baik pada gurumu, pada sekolahmu, sekolahmu atau kelihatan ada sampah terambil, itu sudah berbuat baik terkecil yang insya Allah dicatat oleh malaikat menjadi nilai kebaikan. Ya. Kemudian apalagi berbuat baik pada orang tua dan jangan pernah lepas itu. Ya. Jadi nice. Yang berikutnya K itu kan ilmu pengetahuan. Sekarang ini lah yang kamu lagi belajar. Jangan sia-siakan kehadiranmu di SMA 2 tercinta ini. Kalau baru mengajar, ikuti, ya, tanya. Kalau perlu, berdiskusi sama teman-temanmu. PR dikerjakan, ya. Ada yang sudah nggak kerjakan PR, ya, kerjakan PR itu. Dan berkata sama Pak Guru, karena beliau adalah sumber ilmu saat ini. Saya dulu salah satu motivator saya adalah Khalid. Paul itu guru stereometri kami alumni. Itu beliau ngomongnya mungkin ya mirip saya, mirip dia juga. Sangat keras. Kamu mesti masuk ITB. Boleh balik ITB walaupun yang hanya berhasil masuk ITB cuma Mas Samoko sama Pak Rudi. Ya Mas Samoko itu kayaknya udah di tugas sudah di ITB karena salah satu motivator Khalid.
Nah beliau sekarang sudah nggak ada. Saya yakin di antara guru-guru yang hebat-hebat di SMA 2 ini pasti ada yang bisa menjadi motivator. Ya. Kemudian yang berikutnya B, baca. Al-Quran yang pertama apa? Baca, ya kan? Ya. Bacalah. Alif Lam Mim gitu ya. Nah, kemudian baca itu artinya carilah ilmu sebanyak-banyak. Dan terutama ilmu yang bermanfaat. Kemudian in-depth. Kalau belajar itu usahakan bisa memahami apa yang kamu belajar. Jangan hanya jafal sepintas jangan, tapi kamu pahami itu. Dan terakhir adalah, saya ingin sampaikan yang N tadi ya, NES. NES itu berbuat baik, itu juga termasuk N itu sangat dari network. Network itu apa? Kamu mesti menjalin hubungan baik sebanyak mungkin dengan semua orang. Kamu punya musuh satu, itu sudah terlalu banyak. Tapi kamu yang teman selingkuh itu masih kurang. Jadi network itu perlu, sampai semua ini. Mas Bapak ini udah 56, masih terus memajukan itu. Karena yakin bahwa kesuksesan kita ke depan. Itu adalah bahwa kita bisa membangun network, membangun hubungan baik dengan sebanyak mungkin orang. Jangan menyakiti orang lain. Kalau kamu merasa menyakiti, segera minta maaf. Kembali ke tim tadi. Yang terakhir adalah apa? Coba, ada yang suara keras? Keras. Yang terakhir, dom. Saya terjemahkan di malam sebagai Gusti Allah. Semua payamu yang THINKB tadi itu tidak ada artinya kalau Allah tidak memberi kamu keridhaan. Keridhaan Allah semata-mata adalah kesuksesan. Tetapi itu Allah tidak bisa datang begitu saja. Allah melihat upaya kamu, melihat doamu, melihat kerja kerasmu, melihat baktimu kepada orang tua, perbuatan baikmu kepada sesama, pada bangsa, pada negara, pada sekolahanmu, pada lingkunganmu. Ya. Dan terakhir Gusti Allah tidak bisa tiba-tiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Adil. Allah melihat usahamu. Ya, jadi usahamu itu akan dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui doamu. Insya Allah kalau kamu fikir, mohon pertolongannya, kamu akan menjadi orang yang sukses. Catatan di bukumu hari ini tanggal 26 Agustus 2013. Umur kamu kira-kira berapa? 15. Simpanlah catatan itu. Kalau kamu jalani ini, kamu harus buka itu lagi. Ini saat saya ketemu Mas Bambang kayak gini, aku akan jalani. Aku akan tunjukkan kepada Mas Bambang, meskipun nanti Mas Bambang udah sepuh, insya Allah, karena aku masih hidup. Ini Mas, aku jalani ini dan aku sekarang menjadi seperti ini. Ya, juga kepada kakak-kakakmu nanti yang hadir. Siap? Pada sekarang 26 Agustus 2013 saya menerima motivasi dari Mas Bapak. Nanti kamu jalan juga dari mas-mas yang lain. Dan percayalah kalau kamu itu jalankan. Benar ya? Kalau yang gak mendengar lagi tahun 2030 gak jadi apa-apa. Kalau yang gak mendengar 2030 akan tetap jadi keren. Kalau bukan itu sudah jabatan baik, tapi ada yang lebih baik dari itu. Jadi kan 17 tahun dari sekarang 2030, insya Allah Indonesia akan menjadi negara yang maju. Kamu akan menjadi orang besar, orang yang sukses, orang yang mengelola negara. Mampu? Bisa? Percaya? Terima kasih. Ayo, sebelum saya tutup, jangan lagi. SMA 2? SMA 2?